zai lo rel ta mei ta. Vawituk hun ṭha le hun lawmum tak mi pia, hun ṭhahai hmu theia mi siemtu ei Lalpa Isu chu hmasa tak khan inpak um raw se. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Lalpa ropuina dingin ei kut lo beng ei ti le. Hallelujah. Hallelujah. Lal Isu ropui raw se. Amen. Hallelujah. Vawituk ei program hmang ta, tlangpui program setting naw si la, chairman ei lo ni chun, a tlangpui kha setting ei siem a, chu chu la lang na ni te. Hun hawng ṭawngṭaina mi nei pek dingin Manipur District Chairman Upa S. Lalsangi ei fiel ding ding a ta. Chu zoa, chawimawitu, bialtu pastor, Saitual bialtu pastor, Pastor Vanlalfela, ama hun hawng te bawk ei ta, chu zoa thuhriltu, Reverend H.T. Vanlalengmawia, General Sunday School Secretary, ama chun Pathien thu ngaithla mei ta, chu zo tienga, fatuhai hun kha, an pungna hun, chu la poimaw pungna hun an pek ei ta. Chun hun kha ṭawngṭaina le ei ruoi hlanna kha, Churachandpur bialtu pastor, Pastor Alex Thangro hi ding a nih. Chu kara chu soloist kha, unaunu farnu Lily Vanlalhriati kha lo ring reng sela, hun huna, sanghal thei khan, ruah ṭham lo, tieng deu khan, lo si lo sela, ṭha ang e. Le hi, vawisun bialtu pastor an chawimawina, ei ṭan ta a. Vawizan khan bawng ei hlan a, hlapui suk ṭep a na ki, vawisuna ding lo hmang zo ei ti kan tia kan kei kei deu a, bialtu pastor le, hlapui nen khan, bawng hlanna kha an ti zawm kha, an bialtu kha kan tia ma se, kan insum ta deu ri ni ti chu, kan puong bawk ni se ṭha ang e. Pathien thu hmun khat ei tiem ka ta chu zoa, tuna poimawhai thaw pei ding ngai la ṭha te. Sam number 100-na, chang 6 hin tiem ei. Ram pupuhai, Lalpa chawimawi hlim takin khek ro. Lawng pumin Lalpa rawngbawl unla, hlasak pumin a hma hung ro. Lo tia. Hi lei hin Lalpa kohranhai, lawng puma Lalpa rawngbawl unla, lawng pumin Lalpa rawngbawl ding ei nih. Lawng pum loa Lalpa rawngbawl chu ni lai zan ei lam thei le. Kut beng khawm a rik tal ke si nga vel. Emaw kan ti ve chu kut beng. Chu chu lei chun Pentecost mihai, Lalpa rawng ei bawlna hin, lawng puma Lalpa rawngbawl ding ei nih ti hi. Vawisuna fe khawmhai chu, a fe khawm pai ni ta thu la poimaw. Pentecost hi, ni tam huna hi lai huna khawm chawimawina ni tam khawm ei lo hmang ta. Hmun dang dang khawm ei lo fe hlak ta. Pentecost mihai vawisuna ei theinghil ropui tak nia ka hriet, ka pung lang lu pakhat chu. Lawng puma Lalpa rawngbawlna lam hi. Kut beng tieng pang. Ei kuthai hi. Lalpa inpakna dinga kut beng hi. Ei tla ta deu ta ding kei. Pathien zarin a lam zawng a ni. A hril zawng le sak zawng chu. Eini phu tawka chu hmai la sawn. Amiruokchu kut beng tieng panga hin. Ni tam hun lai. Upahai chungin, keini hun lai kan chin lai hun a inthawkin, UPC hai revival an chang a inkhawm reng reng chu kut beng hi a nasa ni chu. Kut beng le phun fuk le, kil ting kil tan le teng tum a nih. Tulai chu kut beng ding hi ei tam ta naw khawp el. Hi lai tak hi ei en nawna chu la poimaw. A dang chu, ei hril se naw khawp el. Chuleiin chun Lalpa rawngbawl, lawng puma Lalpa rawngbawl, mi la lawm chu ka beng hlak, ka ken thei pen kha, ei lawm an lawm. Lawm lo a kut beng hi tak. Mi la lawm chun a lam a, Lalpa lawm chun a hlim a kut a beng a. Chuleiin chun rimawi tinreng ti kha. Chuleiin chun rimawi tinreng kut ei beng a, ei lam a, ei sak hai khawmin Lalpa inpakna ni le. Kut beng hai khawmin u rei ding ti chu, ka hril ni sien la, program hi inhmaw ta lo, ana chu mum ta lo, in hang fe ngei ta, Pathien zara, zan tienga, ei fatuhai ruoi hnik tak, mi sung pek kha, ei fak ding a na kha, ei nghak el kha ni tawp a na. Chuleiin chun, kan sawisa dawn. Kan sawi a, kan sa a, sawisa ni. Kan sawi zel a, kan sa zel a, kan sawisa dawn. Ei khawm tina, malsawmna, thlarau le taksa bu kha fak el naw kha chu, thaw ding ei ni ta naw a. Chuleiin chun, mai le kan ring naw. Chuleiin chun, vawisun nia fe khawmhai hi. deu a han pui la, kawt fai deu ni hin. Bal deu sin Kalvari po dak a ni naw ka ti chu. Ha. Hi lai chu lai lu Kalvari po dak a ni naw pi ni chu. UPCC hi ka hriet ve sun hi a hun tawk ka ngai ka ta ni chu. Kha ni ka ne ka hriet rawn tam in ti. E lawm le ni. Hi hai chu ka ṭawng sei deu ta chu ka hril ni sien la ṭha ngai e. Le tu hin hun hlanna, hun hawng ṭawngṭaina mi nei pek dingin Manipur District Chairman Upa Isla Sonni, Lalpa Isu hmingin kong hal rawh se. Le, pachanna nei ei tiu le. Hallelujah, amen. Hallelujah. Amen, hallelujah. Hallelujah, amen. Hallelujah. Lalpa kan Pathien, i malsawmna kan chan vangin lawmthu ka hril a che. Vawiina hin Lalpa, Saikot bialtu Pastor Vanlalfela te chungkuoin nangma hnena lawmthu sawina te, program te a bul min ṭanpui avangin le Thuthlung fate nangma ma kal khawm thei a hun ṭha, hun lawmum min pek avangin lawmthu ka hril a che. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Lalpa, vawiina kan inmanna tur, thuhril rawngbawltu tur le hun hmangtu zawng zawng te, nangma thlarau chenchilna, awmpuina kan mamawh tak zet a nih. Lalpa, i Thlarau Thianghlim rawn tir leh ang che. Amen. Hallelujah. Amen. Aw Lalpa, i malsawmna lu kan engkim chunga a lang e. I malsawmna kan chan vangin lawmthu kan hril a che. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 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 rawh se. Ṭawngṭai sunzawm ang aw. Lalpa, i Thlarau Thianghlim i rawn thlentir avangin lawmthu kan hril mawlh mawlh a che. Kan program zawng zawng hi nangma awmpuina rinchhan leh kan program zawng zawng hi i kutah kan rawn kawltir a. Engkim hi i thu ni rawh se, Lalpa Isu Krista hming thianghlimin ka rawn dil che. Amen. Khami ve ta. Thlaraua mi umpuitu Lalpan ropuina chang thar lo raw se. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Lal Isu ropui raw se. Hallelujah. Hallelujah. Mipui le hun neituhai hi chan ei sem thiem a poimaw a. Mipui khan ei ngai tlang ngur ngur am a ni. Inthung ngur ngur am thei a. Hallelujah tia kut ding chanvo kha chen na pek cheu hin vang nei kan nu. Ei vang nei ni chu. Kha chanvo kha ei sem thiem tum a nih. Ti lai kha kan lo sin la le. General ṭama rawn kal hi engzat chiah nge, tute nge, tih kha mipui pawhin an la hriat chiang lo a. Hei, kan speaker thuhriltu tur nen khan an zavai an ti sela, a duh angin hei an hming te pawh an han sawi ve sela ṭha nge, kan sawm ka ti. Awle. Hei he ti laia mi hi Tirko Emmanuel Lalrinawma, Aizawl Tlangnuam a um a ni a, tun tum hi Manipur a voi khat kalna a nih. Chuan kha ta mi kha in la hre lo mai thei a, mi Vanlalhriati a ni a, zai turin kan rawn hruai a. Chuan a tawta mi kha Sangsangi a ni a, Mamit aṭangin a ni hi, an rawn hruai vang vang a nih. Chuan a tawt leh mi hi Lalṭanpui kan nu a nih. Chuan kei nen kan vai kan paruk kan ni a. Chuan he ti laia mi hi ka hmu mai. Han ding leh teh se, a lem teh reng nen. Kan driver in hre lo mai thei a, a hming chu Hminga a nih. Awle. Ṭha e, lawmum nasa. Pathien malsawmna ropui tak ei dong a. Bialtu Pastor Vanlalfel hai fe thleng malamin General ei hotuhai le dang dang ei pha ni ti kha chu hril bawk ni sien la ṭha a ti. Le hi vawisun nia chawimawina malam len pa khawmin Pentecost nia Thlarau Thienghlim tlung a fe khawm kha ang tina lai ka nei a. A ṭhen Parthai lam le Mesopotamia lam le ram dang dang khan fe khawm ka ti. A ṭhen Aizawl aṭangin te, hei Bihianga kan tirko khan ding teh se, Lal Isua hmingin. Hallelujah. Amen. Aw, ama hi Bihiang tienga rawngbawltu ropui tak a hmel ei hmu hi, Lalpa Isu hmingin lawmthu hril bawk ni sien la. Chun a tawta Pu Ngamrothang. Aw, ama hi Damdei a. Damdei tieng mi ni leiin a hmel ei hmu a, Damdei tieng pang khawm lawmum ve hle an lang a nih. Aw, Damdei ka Senvon biel a nih. Damdei ka Senvon biel a ni e. Ngamrothang a. A ropui e. Senvon, Damdei khawmpui khan kan bei nasa, ei district secretary hai, chair hai le kan thei naw che pa tu che ei thei a nih. Ka lei khan ei thei a. Ka lei khan ei thei naw vang a chu Damdei khawm ei thei a. Tuhin vawisun lam ei thei a nih. Ti kha te si khan hril nawk nawk ni sien la ṭha a ti e. Chun hi Kangvai lam aṭang pawhin Kangvai kha kan hruaitu kha rawn ding ve hrim hrim raw se. Aw, hei pawh Kangvai ka mi ṭangkai tak a nih. Tia chawimawina a dang thaw. Aw, a ṭha e. Lawm e. Dang kha chu ei sawi tak sawi ang zawng khan ti chum tak lo mai ta. Leizangphai kan tirko Lalminlun kha ve se le ṭha e. Lawm e, Lalpan malsawm zel rawh se. Chuan Churachandpur bialtu pastor hi din sak lo dawn emaw lo ti hman mai thei a. Kan din sak ve nge. Pastor Alex Thangroliana. Hei pawh hi la rang lampang qualified ve nia. A ṭul chuan i pam pam mai. Kha kuang ni se. Chuan district chairman kha chu ṭawngṭaina kan ko tawh tho kha, hei hre reng la. District secretary Upa Lalvulli, ama Tuicham Bo Thlarau King pang. Hang nang nge pek sin la, zo PCT an awm em, tu ra sa bai kum em. Mizoram UPCD hi, hello, hey! Mizoram UPCD hi, hello, hey! District Secretary nia, a chu Mizoram UPC nuam le ti kha chu ti deng reng mai ni. Ama chauh pawhin a ti ṭhin mai thei ni. Kha se. Eng nge poimaw deu an pal pei ka nen pal. Aw, Tirko Lallianthanga. Min ben sing sa rawh se. Churachandpur bial S Muolhoiphaia. Tuna Tirko in awm mek a ni. Ama. Tirko Lallianthanga. Aw, kha ni si la dang kha chu. A san chu thil he hriet famkim naw, ei hriet lo ni la hriet a ni hriet lo lo nei khan. Inzo tak sa ang do an ni la khai ni te la tul chu ma. Khawmpui ta lu kha mi ni naw le. Ti lai kha, ka chu thil vang ni si la, ṭha ka ti. Le Pathien inpak le chawimawina dingin hla khawm kha ei la sak. A ṭhen ei sak met ta, a ṭhen ei la sak zawm leiin, ei ring a ngirin, hla thlang nuom nei. Hla dik tak nei um le, Pathien inpak a chawimawina ei sak dingin. Kan Pathien hmangaihna thu se sa mai. Aw, chu chu kan zavai, kan ding kan sa a, chu mi zo, ṭawngṭai. Amen, amen. Hallelujah, amen, amen, amen. Hallelujah, amen, amen. Hallelujah, amen, amen, amen. Hallelujah, amen, amen, amen. Hallelujah, Lalpa Isu, i thu ka ngaituoin ka lo lawm em em ṭhin. I hmel tak ka hmuna chun ka lawmna zuol fo vang. Hallelujah, la siem tu lo ti a, Lalpa. I thu chu Lalpa, hallelujah. Kan ngaituo khawmin Lalpa kan lawm em em hlak a. Zde kan snow Lalpa, i hmel tak kan hmu hun ding a nih. Hallelujah, amen, Lalpa, nangma mi siem thar nawk la. Thlarau Lalpa Isu min din thar nawk la. Hallelujah, amen, Lalpa, vawisuna. Hallelujah, amen, Lalpa, i rawngbawltu, i berampu Pastor Vanlalfela sungkuo fe thlenga, nangma lungchawlmawi kan lawm, i kuoma lawmthu kan hung hril phawt che a nih. Thlarau chauhai ta dinga hrat tharna. Oh, hallelujah, amen. Taksa thlarau damlohai ta dinga Lalpa damna chang chu. Hi hmaisa mi nangma mal nang sawm pek la. Lalpa nang dawk sang pek ni si la kan hung hril thar che a nih. Hallelujah, amen, Lalpa, i sa rawngbawltu ding Reverend A.C. Vanlalengmawi khawm Lalpa hmun tam taka nangma lo hmang ang khan. Vawisun khawm Lalpa ta dingin lungsietna malsawmna kan hang hi pek a. An bawsietna khel tieng nangman thlarau lungchawlmawi thar nawk la. Hallelujah! Hallelujah, Lalpa. A hmur le ngaituona kawng tin Lalpa chia sawm malsawmna chang a. Rawng a bawl thei Lalpa, i thlarau nangma lungsung sip thar na ta le lungsietna kan hang hi thar che a nih. Isu nang chu ropui tak ro. Hallelujah, Lal Isua Krista chu ropui ber raw se. Kan zinga Lal Isua chu hi lo ropui ber raw se. Hallelujah. Amen, Lalpa ropui le chawimawina i ta raw se. Iengkim kan thaw hi min ropui a. I ram lienna lo ni pei thei tiin. Bethlehem le Calvary-a hmangaina mi zawng suoktu Lalpa Isu. I hming thienghlima i kuoma chun kan hang hi che a nih. Amen. Amen. Lawm um a, Lalpa thlarau min pui a, lawm um tak zet a nih. Le tuhin, chawimawi thuhai hun pek ei tih. Le chun, ei biel pastor, Lalpa Isu in, ei kung han sina ṭha ka ti. Na va. A bul ṭanna tana kan hmang pakhat a chu. Vawinia chawimawina ruoi sa, kan zavaia kil tur khan. Vawinia lo kal khawmte Lalpa Isu hmingin kan sawm nghal cheu a. Tuma haw lovin, kei chu ka BP sang emaw, zunthlum emaw, ka chu mi ka mi chu ti chhuan lam lovin, Lalpan damna atana mal min sawmsak ang tih beiseina nen, thinlunga tisa lam ruoi min kilpui a, thlarau lam ruoi pawh min kilpui turin, vawiin lo kal khawm zawng zawng te, Lalpa Isu hmingin kan sawm tak meuh meuh cheu a ni. Ti kha a bul ṭanna atana kan sawi a ni. Nakina ka sawi tawp lama ka theihnghilh ang a, a chawimawi tu pa pawn a min sawm lo a, an ti kual nia kan hlau deuh vangin a hmasa lama kan sawi ni. Tichuan, hei vawiin hun ropui tak mai, khawvel ram han thlir a, buaina leh lungngaihna chin mek laiin Pathian khawngaihna ropui deuh mai kan han dawng a, kan han chang a, chhungkuoin kan lawm hle mai a. Tichuan, thil thui tam lutuk ka sawi lo vang a, amaherawhchu hei, vawiin a lawmthu sawina kan neihna chhan tak a langtu ti ta ila, a lanna thinlung zawka tak kha kei ka ni lo va. A lanna thinlung tak zawk erawh kha chu, kan nu thinlung chhunga lo lang a nia. Chumi aṭanga lo kal a nih avangin ani hnen aṭang pawhin ka din zawhah hian ni khati lampang hawi zawng kha sawi turin kan sawm chhunzawm a, kan chairman ten ram an tih chuan. Tichuan, Pathian hnenah hian lawmthu sawina kan han ti a. Lawmthu sawi tur hi a tam em em mai a. Kan chhungkuaah hian sawi ta kan khan khang zawng zawng kha kan nuin kinah la rawn sawi ang a. Kan chhungkua hian kan taksain Pathian kan chawimawi zo lo tih kan inhre reng a. Kan rilru pawhin Lalpa hi a fak la pawh sa ila kan fak seng lo a ni tih kan inhria a. Chumi chuan helai Sam number 50 chang 23. Tu pawh lawmthu sawiin thawina hlan apiang chuan min chawimawi ṭhin a ni, a ti a. Hallelujah. Lalpa Isua ropui rawh se. Kan taksain Lalpa chawimawi zoin, a fak la sakin chawimawi zo lo mah ila, vawinia kan tih ve theih tawk Lalpan amah kan chawimawi ve na atana min lo pawmsak. Kan nei sum leh pai te senga amah ran thisen hlana inthawina hlan hi Lalpan amah kan chawimawina min lo pawmsak a. Hallelujah. Lalpa Isua ropui rawh se. Vawiin a ropui hi ka ti em em a. He kan thil nei khawvela mi ral leh mei tur kal tlanga Lalpana amah kan chawimawi min lo phalsak ve hi kan chhungkua tan hin a hlu a. Lalpa hi engti zawng ma ti lawm thei kan nih loh rualin, lawmthu sawia inthawina hmanga amah chawimawina atana Lalpan keini chhungkua min pawmsak hi thinlung tak hian ka lawm ngawih ngawih a. Vawinia hian kan Pathian hmangaihna thuk zia zahngaihna in a khat. Hmangaih Pathian a lo ni tih hi vawinia ka puang thar duh a nih. Hallelujah. Hmangaih Pathian a ni e. Hallelujah. Hmangaih Pathian a lo ni e. Aw, vawinia Pathian hmangaihna hi i so chhuak nawn leh teh u khai. Hmangaih Pathian a nihna hi a va thuk em. Nun nei lo te nun kan nihna. Hmangaihna avangin Kalvari-ah kan tan a thi. Hmangaih Pathian a nih tih vawinia kohran ho zingah ka puang thar leh. Ropui ka ti a. Nasak lai khan ka thinlungah hian a lian em em a. Kan Pathian hmangaihna a va lo thuk em, zahngaihna in a lo khat an ti zui a. Hmangaihna thuk tawh rualin zahngaihna in a khat an ti leh ni. Buaina tinreng min zangkhaipui a la tawk mai lo, mal min sawmsak fo ṭhin a ti. Hallelujah. A va ropui em teh u maw. Buaina min zangkhaisak hnuah pawh mal min sawmsak. Sual ngaina thiamna leh lungmuanna min pe a. A va ropui em he hna hi. A thuk hi ka van ti teh em. Chuvang chuan vawinia keini chhungkaw tana hian Pathianin hmangaihna Pathian tak tak a lo ni tih hi kan chhungkaw tana pawn kan puang nawn leh a ni. Ropui kan ti em em a. Tichuan chhungkuain lawmthu sawina ruahmanna te kan han siam a, a chang leh kan han inhnial thul a. Chawimawina kan pek dan tur hi dik lo ang a te ka ti kei pawh a chang leh kan han inhnial rap rap a nupa. Kan karah kan ni a ding a. He chawimawina hi thu ni la pui ti lo ni maw te min te kan nuin. Kan inhnial. Pastor ni ma lai inhnial tur ti awm lo. Pastor ni chu inhnial hi thiam te. Thusawi an thiam chuan inhnial pawh hi an thiam nge. Mahse, kei chu inhnial hi ka thiam lo, Pu Alex-a hi thiam thung a. Kan chang bul bel pastor inhnial a chuan ka tum lo. Thil hi hriat chhuah tum hian mi hi a dawp dan hi a thiam khawp a. Sawi lo thei lo hian mi hi dawp a. Chawimawina mani a khawmpui, khiti laia Churachandpur Bial ten Missions khawmpui an hmang dawn a. Emergency committee kan nei dawn ni, mi ni kan, eng committee maw lo ti ṭha. A ṭha chu ṭha chu, emergency dia han thup ve deuh kan tum vawt kan thup hlei thei. Kan bial secretary chu, pastor ten chawimawi dawn a, chu chu kan nei ta dawn. Lo ni hman a. Kei pawh kha, thu kan ti, kan official a kan puan chhuah hma khan mi kha lo dawk nghal a. Committee kan han thleng chho, kan han awm chho. Ruai kan han ṭhe, chawina kan han ei kha mi lo dawk nghal a. Eng maw ning te chu, an ti. Sawi lo thei lo khan mi dawk a, ṭawngkam mi thiam lo a. An nu te hnial dan ni chu nek khawp chuan ka ring a, kei kan nu ka hnial dan ni ti lo. Hreawm ka ti tak a ni. Mahni a, nge ni, pastor pakhat chu hmunphiah a lo hum bawk a, hmunphiah lo keng tlan bawk a, nupui ngam lo hi chuan hmunphiah hi kan chawi, kan chawi mai ni ka ti a ni e tawh. Hmunphiah hi ken a ngai tlat a ni ka ti a. Kan keng deuh reng ang hi kan nia. Tichuan, kan han inhnial ṭhin a. Chang leh, chuti chuan a chang leh, chuti chuan ka ti. Chawimawi in tum dan hi, i inpek mai a full lo em hi, te kan ti. Kan inhnial, kan inhnial a. Nu chu kan han inrem ve leh ṭhin a. Chawimawi chu kan ṭhut ta em, nu hei vawi mi a kan han ti puitling ta a. A lawmawmin ka ti a. Tunge ni ang aw kan han ti a. Speaker tur atana te kan han dap kual a. Tichuan, kan General Sunday School Secretary, Reverend H.T. Vanlalengmawia, ani kan zuk be pawp a. Tichuan, eng nge program te nei em te kan han ti a, program dang a lo nei tak lovah chuan remchang tura kan han ngai a. Tichuan bial committee-a kan chawimawi tur te pawh kan han thlen a. Hei ram bang Mizoram lam nen kan inang lo va, Churachandpur lam ho hi chu kan tih dan chuan a bialah kan thlen a, tual chhungah ni lovin bialah, bialin chawimawina tur program engkim a set ta. Tiang chuan bialah beitham te te, tlem te te kan nih avangin, inpuibawm kan ngaih ṭhin avangin a bial huap hian thil kan tiin, chawimawina program a rawn awm tawh chuan a district program kha a ni nghal tawp zel mai a, a district huap ang deuh zel khan, kan han ti nghal deuh zel a. Tichuan bial rorel khawlah te kan han thlen a, chawimawi lawmthu sawina kan han duh te kan han thlen a. Annin lawm takin ro min rel sak a. Tin, chu mai ni lovin, a tual chhung ang pawh hian min phurpui em em hlawm mai a, bial chhung mipui te. Min phurpui lovin a pastor te chawimawi a hun lo reng an thil ti a, kei chu ka phur nek lo e a, ka peih nek lo e a tih lam hi ṭawngkam ri leh hriat tur engmah awm lovin, biakin hnatlang leh tihfaiah pawh ni se kan LAD te a bikin, bial headquarter LAD te ṭhahnem an ngai hle mai a, ropui kan ti a. Anni ṭawlawmna zarah biakin leh tual vel heng lai zawng zawng te, tual chhung hnatlang nia an hnatlang a, an lo tifai vek mai a, chutiang chuan ni chhungkuaina lawmthu kan sawina turah hian, min phurpui, mimal pawhin min phurpui bawk a. Tin, a bial pawhin rorelna kan thlenin lawm takin harsatna sawi lovin kan duh ang hrang hrang te kan han sawi a. Annin lawm takin ro min rel sak a. Kan bial committee member te chungah pawh, bial hruaitute chungah pawh Lalpa Isua hmingin lawmthu kan sawi a. Tichuan a hun leh ni te kan han ruat a, kan han ti nawk nawk a. Hei vawiin nia, Senvon bial aṭang te, Churachandpur leh Behiang aṭang tein vawiin hmel kan han hmu thei te, ropui kan han ti a. Tin, Kangvai lam aṭangin, tin, nei hrang hrang aṭangin, unau Churachandpur bial aṭang vawiin mi engemaw zat in hmel kan lo hmu hi ropui kan tiin kan lawmna min rawn lawmpui ni tih kan hria, kan lawm hle mai a, lawmthu Lalpa Isua hmingin kan han sawi bawk a ni. Tichuan, kan sawi tak ang khan, kan General Sunday School Secretary Reverend H.T. Vanlalengmawia ten kan sawmna min rawn ngaih pawimawh sak a, lawm takin min lo pawm sakin, Vawinia kawng chhia kar an rawn kal a, nimin te pawh a kawng a chhe hle mai a, an taksa pawh a chauin kan ring a. Nizanah dar 8 dar 9 dawnah an lo thleng a, chaw ten an ei a, an intifai a. Rei lovah khan kan han hmu fel thei ta hram a. Tluang takin harsatna lutuk motor-ah leh anmahnia awm lovin Pathian hruaina ropui tak an rawn dawngin helai hmun an rawn thleng thei a, ropui kan tiin kan lawm em em a. Kan speaker te leh ṭhuihruaite chungah pawh Lalpa Isua hmingin lawmthu kan han sawi a. Tin, chu mai ni lovin zaia rawngbawlna min neihsak turin unaunu Mimi min rawn hruai tel bawk a. Kan beisei ngam loh thil a ni a. Mahse, an inrawngbawlna min ngaihsakin helai hmun ni a rawn thleng hi a chungah pawh kan lawm hle mai a, lawmthu Lalpa Isua hmingin kan han sawi a. Chu mai ni lovin zaia rawngbawlna min ngaihsaktu tur ni tho siin tirhkoh Emmanuela ni an rawn hruai tel bawk a kha, nakinah, a chinah khan an zai a, kei pawh ka vawi khat, a zai ka vawi khat hriatna a nia. Kan lam lo kha chu pawi hle mai a. Khuang te kan vuak kha a nia. Khuang te min rawn vuak chhuaktu tur phei kha chu a hma lam chuanin han lam kha kan duh a nia. Lam hi lo nuam hi ka ti a. A lam han lam hai hai mai ila. Pastor Saienga hi ka awt fo ṭhin, a lam hi hmuhnawm kan ti ṭhin a. Chutiang chuan vawinia rawngbawltu tur te Lalpan he hmuna rawng min bawlsak turin unau min rawn tirh chhuaksak hi ropui kan ti bawk a, an chungah Lalpa Isua hmingin lawmthu kan han sawi mawlh mawlh a ni. Tichuan a tawpna berah chuan in zavaia chungah lawmthu Lalpa Isua hmingin kan sawi mawlh mawlhin, tisa leh thlarauah Lalpan tam takin malsawm chu rawh se. Amen. Kan nu kha chairman-in a rem a tih chuan kan sawm chhunzawm nghal a nih. Rem ka ti e. Lalpa chu fakin awm rawh se. Amen. Ya. Kan pan thil dang tam tak kha tur sawi tawh a. He chawimawina lo chhuah dan kha ka tlangpui zawr zawrin kan sawi ang a. Hun te rei tawh deuh avangin, kan insawn buai lutuk a, Bible chang han chhiar, Bible te han chhiar ve pawh kha a ṭha ka ti lutuk a, ka Bible kan zawng a, kan inhnuaiah lo la awm a, kan hmanhmawh tawh bawk si a, chu pawh kan buai ve leh tawh em em a, chu lai karah chuan lawmthu sawina neih ngei hi kan duh bawk si a, vawiin niah hian kan unau tam tak te pawh hei kan tih hah phah em em a, insawn buai nen, chu chu a ni a. He chawimawina lo chhuah dan hi chu a bul kan sawi ṭan mek a, han sawi dan vak pawh ka hre lo a, ka lo inbuatsaih vak lo a. Tun kum kan rawn haw chho hmasak zawk a nih chu. Chu ah khan thla khat bawr vel heta kan awm hnu aṭang khan kan fate kha damlohna khan an tlak kuak a. Hetah pawh vawi thum, vawi li vel lai hneng chu damdawi inah khan kan lut a. An dam theih tak lo avang khan Mizoram lamah kan tlan thla a. Tichuan, LRM Hospital-ah kan lut a. Tichuanin khutah pawh khan kan dam deuh a, min han chhuah a, kan lut leh a, khatiang char char kha a tawpah phei chuan keimah pawh kha eng nge ka rawn dam loh ve a, ka chau vek a, HDO-ah min dan tum a, naute hnute pawh pe lo tur te khan min ti a, tikhan, tun kum kha ka ti nge maw ni, kan chhiat kha chhuak nasa em em a, kan chau kau em em a, mahse kha kan tawh tur kha min lo hriat lawk tir a niang ka tia, hma kan dam loh hma lawk khan hetah ka dinpui nghe nghe a, hrehawmna te, harsatna te tuar lo turin ka tiam lo che u, mahse, khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang tih min tiamtu Lalpa a ni a tih kha. Tak pawh ka lo sawi duh tawh a. Chuan a hnungah khan tikhan fiahna chi khat te pawh ni ang ka ti, kan dam lo chhunzawm ta char char a. Lalpa kan hnenah awm reng ang tih kha ka ring a, mahse, eng nge, rilru thlaphana te pawn a khat, kan khat ve bawk a, keimah ngei pawh kan dam thei lo lutuk kha, Pathian hnenah khanin ka intiam ta tawp a ni. Lalpa, khawngaih takin damna min pe la. I hnenah hian kan rawngbawlna hmunah thleng chho a, i hnena lawmthu sawina hlan thei tur hian damna thar min pe leh rawh tih hi ka dilna ni tawp mai ni. Chuanin Pathianin chu chu rem min tihsak a, vawiin ni hian kan chhungkua, kan rawngbawlna te, eng nge, a ṭhahnem lo em em a, eng nge, chhuan tlak pakhat mah awm lo, mahse, vawiin ni hian Lalpan keini chhungkua lawmthu sawina hun hlan thei tura min hmang ve duh hi ka lawm tak zet zet a ni. Hallelujah. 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 Tichuan chu mai ni lo a ti hianin kan han kal chho zel a ni e, kan pa pawn a sawi ang khan kan han inhnial bawp bawp a, chawimawina nei ngei kha kan duh bawk si, kan fapa birthday kha naktuk hi lo ni bawk si a, kan inhnial bawp bawp a, chawimawina leh thil tih kawp kha chu kan duh lo ve bawk si, boruak a dang duh kan ti a, kan inhnial bawp bawp a, mahse Lalpan ti hian thiam takin rem min ruat sak a, naktuk lamah chuan thingpui ruai ten thil kan ti ang a tih ten kan ti a, kan vawiina lo kal zawng zawng te pawh, naktuk lam te pawh min telpui vek turin kan sawm tel nghal bawk cheu a. Vawiin niah hian thil pakhat ka rilrua awm reng han ti rik tel ka duh chu, a mak khawp mai a, hmanni aṭang tawh khan mi thianghlim naw tih hi kei ka thinlungah hian a thi thei miah lo va, hetah pawh hian ka sawi ṭhin a. Vawi khat chu ṭanna hunah pawh khan ka sawi a nih chu. Mi thianghlim naw hunah hian kan tel ve ang em, a hnai tawh em em a, tih hi keimah hian a rawn rik nasa em em a. Lalpa lo kal lehna ni hnai tawh zia, indona, Israel ram nasa taka a buai nasa tawh zia te kan sawi a. Chumi indopui pathumna a lo thlen hun a hnai tawh zia kan sawi lai hian mi thianghlim lawr leh ngat phei chu a lo va hnai tawh, tun hunah hian a lo thleng thei tawh reng a lo ni tih hi mahni chu keimah hian a rawn ri nawn, a rawn ri nawn a. Chuvang chuan vawiin niah hian ka rilruah helai kan tih dawn pawha lo lang lian leh pakhat chu, Lalpa Pathian hnena lut tur chuan tuia leh thlarauva pian thar a ngai a. Chuvang chuan tuia leh thlarau baptisma la chang lo te pawn he hun hi Lalpan hmanrua a lo hman a, an lo chan theuh theihna tur atana tih te ka ṭawngṭai a ni. Chuvang chuan vawiin niah hian kan ṭhalai lam te pawh thei ka tuar chhuah a, Lalpa lo kal lehna ni hnai tawh, he kha, mi thianghlim lawrah hian kan tel ve lovang tih inhlau a, tuia leh thlarau a piang thar lo chu Lalpa hnen kan thleng dawn si lo va, thei ka tawp a, he chawimawina kal tlang pawha Lalpa thlarau dawn tuma kan bei hi pawimawh tak zet zet in ka hria a, ka rilruah hei pawh hi lo lang bawk a ni. Chu chu kan sawi tel duh bawk a ni e. Chu, tawi te ṭawngṭaina kan hmang ni aw. Hei ha, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mi fel lo le Lalpa, mi chak lo te Lalpa, min hmang duhtu Lalpa kan lawm ei hnena lawmthu kan hung sawi a. Aw, vawiin niah hian Lalpa, nangmah chauh Lalpa kan thinlungah lo lal ber la. Nangmah chu Lalpa kan chawi, keimahni tisa mai chuan kan chawimawi tawk zo lo che a, mahse Lalpa, phu lo malsawmna nasa takin min vur a, vawiin niah hian mi heti zat mai pawh hi Lalpa ka rilru chuan a beisei ngam lo, mahse nang chuan i mi kei rawn hruai khawm a, vawiin niah hian Lalpa, hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah. Nangman min hruai ṭhuoi khawm sak a, mi heti zat mai lo kal khawm hi Lalpa ropui ka ti, i hnena lawmthu ka rawn sawi. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Lalpa, vawiin nia hin Lalpa. Hallelujah. Nangman Lalpa kan zavai thinlungah hian thu mi kan sawi sak la. Oh, hallelujah. Amen. Hallelujah. He chawimawi hi Lalpa, khawngaih takin a thawn mai a chantir lovin. Aw, lawmna ropui tak kan chan theihna tur atana Lalpa, kan speaker aw, ka lei ni te pawh kan Lalpa, kan zavai tana malsawm tawh. I hnen kan thlen theihna tur atana malsawmna a lo ni thei theihna tur atana nangman mal min sawm sak ang che. Oh, hallelujah, amen, hallelujah. Aw, i kut ropuia kan rawn hlan thar leh bawk e. Amen, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Aw, Lalpa, vawiin nia hin kan ṭin tawk vang a ni lo e. Lalpa, i ngaihdam ngai kan nih vang zawk a he hun hi hlan kan ni a. Amen. Vawiin nia hin Lalpa, min ngaidam thar ang che. Hallelujah. Lalpa. Kan ṭin tawk vang le kan fel vang a Lalpa, he thil hi ti kan ti lo. Lalpa, min ngaidam in min siam thar leh la. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Amen. Lalpa, kan lawm e ti lo sawi tur dang kan hre lo, Lalpa. Hey, hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah. Hey, hallelujah, amen, hallelujah. Hallelujah, amen. Isua, lo ropui ber raw se. Kan Pathien hmangaina thu zie. Hey, hallelujah, amen. Lalpa, he khawvel hi. Buoina tinreng. Oh, buoina tinreng, Lalpa, buoina kara chuan buoina tinreng, Lalpa, nangma zawng chuan buoina tinreng ṭha min pe. Oh, kan lawm e. Hey, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. I hnen thleng thei turin Lalpa, nangman, hallelujah. Damna le. Hey, hallelujah. Hey, hallelujah. Hey, ha, Hallelujah. Amen, amen, amen. Amen, amen. Oh, Hey, hallelujah. Amen, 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 amen. Amen. Hallelujah. Oh, hallelujah. Amen, amen. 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 Hallelujah, amen. Hei ha. Hallelujah, amen. Lalpa, vawiin hin Lalpa, mi ngaidam ang che. Fietla ka ni, Lalpa, mi ngaidam ang che. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ngaidam ka ngai ka ni Lalpa. Oh, hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngaidam tu Lalpa. Ka ni. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Lalpa, Lalpa, Lalpa. Oh, hallelujah, amen. Nangman Lalpa. Hey, vawiin hin Lalpa. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. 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 Hey, say, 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 say. Hallelujah. Hallelujah. Tlawm rawh, tlawm rawh. Hallelujah. Tlawm rawh. Lalpa, i thienghlim ni turin ka rawn inpe. Amen. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, Lalpa, i thinlung kawngkhar lo hawng la, Lalpa lo lut dawn a nih vawiin hian. Hei ha, Lalpa tan hun buatsaih rawh. Hei ha, a ni chu. Buaina te harsatna karah pawh Lalpa chu kan hnena awm reng tur min tiam asin. Hei ha, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thil dang zawng zawng chu min tiam lo pawh a ni thei. Hallelujah. Lungngaina te harsatna te tuar lo tur chuan min tiam lo Lalpa hian, amaherawhchu kan hnena awm reng tur erawh chuan min tiam a ni. Oh, hallelujah, amen. Chuvang chuan Lalpa hi nangma khan a ni. Oh, tlawm mai rawh, tlawm mai rawh. Hallelujah. Hei ha. Chu lo chu a rei tiang a tawp, a tawp thei dawn nia lo nia. Hei, hei, hei. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hey, hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. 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 Kani kha um em? Kan chhungkua. Kan vai. Chhungkua thei thei lo kan chhuak ula. Hallelujah. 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 Lalpan ropuina chang. Amen. Kan dam lo lai kan tawh har kan hi thinlung a hian Lalpa. Kan dam kan ni lo ngai kan tawh ti hi se. Vawiin hian Lalpan min hmu fiah tir che a nih. Hallelujah. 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 Kan ni lo ngai dam lo hi ti maw, awl ṭhin a ka ni hian. Hallelujah. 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 Lalpa. Hallelujah. Lalpa.